Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaassuugut. Aallartitsinnata oqaatigerusupparput SMS-ernikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlareernerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taassuma kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarit. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq. Qanorsuarluunniit SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancенimut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Aallartinnissatsinnut piffissanngorpoq. Isiginnaarluarina. Haluukkut. Maani ilisarititsinissatsinnut piareerluinnarpugut. Unnummut ilisarititassatta meeraangallarmat nipaa tusaasimassajunnarsivarsi. Uanga ateqarpunga Aiku. Uanga arfineq-marlunut ukioqarpunga. Qullortorsuup Kujataani Alluitsup Kangerluani Ammassiup saneqqullugu, Qallamiut sanerlu saneqqullugu Qullortorsuaq. Ja. Aiku maannakkut 19-inik ukioqalereerpoq, isikkamillu arsartartutut sukaruttorpoq. Saniatigullu inuusuttuaqqanik sungiusaasarluni. Inuuvoq inunnik katersuutsitsisoq qiimasorlu. Aallartinnginnitsinni oqaatigilaassuarput una aallakaatitassiaq immiuteriigaammat, taamaakkaluartorli nalinginnaasumik SMS-ikuttoorsinnaavusi. Ullumikkut Aiku tupaallatsinniarlugu pilersaarutigut allanngoriataarput. Taava takulaariartigu. Massakkut allaffitsinni maani uagut Brualu nikorfavugut, Aikup angajua. Imaakkaluarami una Aiku GU-mi tupaallatsinniaraluaratsigu, kisianni sunaaffa kigutit nakorsaanukarniartoq. Taava massakkut sulerpugut, Brua. Sumiiffissaarukkatta tupatsinnissaanut uanga suliffinnukartinnalerparput, tupattaakani paasissavaa. Aa, pissanganaq. Yay! Hej, Aiku. Hej. Suminngaanneernersugut eqqoriarsinnaaviuk? Naamik. Ima KNR-iminngaanneerpugut, Kinamitamingaanniit. Aallakaatitassiaq. Taava malingassuivallaaqigavit inuusuttunut. Taava unnugu TV-kkut ilisaritikkusuppatsigit. Ja. Ajornavianngila? Ja. Taava aggissuit? Tassa tikilluaqqusiuk Aiku Elgaard Nielsen. Tamassa. Nipilersuutit ilisarimigit. Nuannersut. Ja. Aiku tamassa. Qanoq? Tikilluarujussuarit. Qanoq? Ullumi 6 timer matuma siorna tupaallatsippatsigit. Ja. Qanoq ippit taassuma kingorna? Soorunami tupaqqavunga kiamik ilimagaat taama aallakaatitassiaanngitigisumik tikilluaqquneq imaluunniit qaaqqusaasalluni. Nuannerpoq. Aa, qujanaq aamma akuersigavit. Taakku Aaiko, pulaartussatsinnik tassa qinernikuugatsigit pissutigalugu inuusukkaluaqalutit, maligassiuisuulluaravit. Taava aamma inuusuttut immaqa ilittut ittut immaqa aamma tarrarsorfigilaarsinnaassagamik taama aamma qaaqqusaavutit. Taava tassa inuttut ilisaritilaassuatsigit aallaqqaammut. 2004-mi inunngorputit Qorlortorsuarmiullutillu. Tassa savaateqarfimmi Qorlortorsuarmi peroriartorputit. Assiuteqarpugut aana. Tassa takusinnaavarput uani nukappiaraq, savaatilittut sulisoq. Taamatut illit peroriartornerit suni tuninikuuaatit? Piumassuseq ilumoortumik nukissarlugu, taamani paarilerpakka. Nuna kusanarluinnaq qimakkusunnanngitsoq. Taava sekundit tamavimmik atorluarnikooqaakka assut nuannarigakku nuna. Alianaappaseqigamilu. Aa, nukappiaraq sullarippasittupilussuaq. Ja. Taava ilaquttatit eqqartulaassavagut, angajoqqaarivatit anaanat Inge Elgaard Egede. Aajuna assinga anaanavit. Taava ataatarivat Marius, Aqqalumik taasarpaat, Nielsen. Meeraanerit eqqartulaassavarput. Taamaammat anaanat sofamut tikilluaqqurusuppara. Tikilluaqqusiuk Inge Elgaard Egede. Inge tamassa uunga ingeriarlutit. Aa, taali. Inge tamassarujussuaq. Inge, illit Aaiko ernertut qanoq ilisaritikkusuppiuk? Tulluusimaarutigisaqaara. Ataqqinnittuunera, pikkorittuunera, ikiuukkumatunera, aliikkutaanera, tamatigoortuunera. Aliikkutaarpasingaaramilu. Tassa oqarnikuuvutit meeraallunili Aaiko akunnattoorfeqarani imaattoq ammasupilorujussuarmik oqaluttartoq. Taanna najummatseqqanalaartarsimassagunarpoq. Assut. Eqqaasara siulleq imaat. Mikisuusoq illoqarfimmi niuerniartaratta soorlu qaammammut ataasiaq. Niuerniarujussuarluta. Taava taakku qamutit iluanni qamutit iseraangatta qasuunga qamutinik ikiniassaammat. Taava qamutineerujoorluni tassa niuerniartaratta. Aa. Taava ilassiortikkami angut utoqqaq. Ilassiorpaa aqarlugu. Taava toqqaannaq oqarami: Immiaararsunnaqaatit. Tamakkusoorlu. Tassa. Akunnattuunngivik. Tassami meeqqap ilumoortumik ila oqartarami. Aaiko, suli taamatut filtereqarneq imaattoq oqaluttarpit? Naa, soorunami oqaasissakka eqqarsaatigeqqaartalernikuuakka. Okay. Ajunngilaq. Imaattoq. Aaiko, pingasunik qatannguteqarputit. Assiutigaagut. Taava assimi uku anginermi aallarteriarutta Broa, Rita, Ailalu. Taava Broakkut Ritalu ilinniit angajullerungaatsiarput, taamaammat Ailalu Qorlortorsuarmi peroriartoqatigiippusi. Ailap ataatavillu Qaqortuminngaanniit inuulluaqqulaarusuppaatit. Hej. Hej. Uanga Ailamik ateqarpunga, aajuna Aaikup ataataa, Aqqalu. Stoltikulooqaagut, neriuppunga juullikkunniluunniit takujumaarluta. Hej, hallo. Aaiko maanngaanniit aamma uagut tulluusimaarutigaluta maligassiuinerit taamatut takutissiilluartarnerit inuusuttunut maligassaalluartarneq tulluusimaarutigisoqarpoq. Neriuppugut aamma siunissami taamaattuassasutit tulluusimaartoqaagut. Asavassi. Unalu. Bye. Bye bye. Love you. Nuann. Tassa. Ataatarnut Mariusimut imaat. Ailamullu qujanarujussuaq. Aajuku, tassa ilissi Qurlortorsuarmi anaanarsi peroriartornissinni ilinniartitsisurinikuuarsi. Atuartarnersi qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Eqqaamavara arfineq-pingasuniit ullut qeqqata tungaanut atuartarnikuusugut. Taava tassa 2 timekkaartarnikuunnguatsiarparput kalaallisut qallunaatut tuluttullu. Taava ilaannikkut ataatamut geografeertarnikuuvugut. Ima atuakkat, illustreret videnskab ataatamut nuannaarsuarnikuugamigit. Atuarlutik taava soorlu atuaatigaluta taava atuffatsittarnikuuvugut ataatami. Kisianni assut iluaqutiginikooqaara, allanik atuariarama, atuaqatinni allanik naliliullugu pikkorinnikuuluullunga, ima tassami. Ajunngilaq. Pikkorinneralunnga, allanik pikkorinnerusarlunga, soorlu atuagarsornerup tungaatigut. Taava tassa Qurlortorsuarmi folkeskolerluarnikooqaara. Tassa folkeskolemi aamma tamanna ilinniartitsisut. Taakku ajorsimannginnami taanna Ingi illit qitornavit suni ilikkagaqarnissaa pingaartittarnikuuiuk? Soorlu oqaatigisai kalaallisut qallunaatut tuluttut matematikki taakku aallukkaluarlugu kisianni uannut pingaarnerpaanikuunngilaq taanna. Uannut uanga pingaartinnikuusara tassa, qanoq nammineersinnaassuseqarnissaq. Timikkut tarnikkullu. Ilisimagakku savaateqarfimmiuulluni atuartitsinissaq killeqartorujussuugami. Taava suli mikisunnguullutik ukiukillutik isaasalerlugu pinngitsaalisamik atuariartussaagamik. Angajoqqaat qimallugit. Taava taanna uannut eqqarsaat tassa artornarnikuugami. Taava kisianni meeqqakka eqqarsaatigalugit sulinikkut, imminut pilersornikkut, qanoruna, imminut inerisarnissamut annerusumik taanna ilinniartitsissutiginikuuara. Taakku. Iluatsilluarsimarpasippat. Allaat maani pulaartuinnanngorluni. Nå, aajuku tassa peroriartornerit suli eqqartussavarput. Taamaammat sofamut qaaqquseqqikkusuppunga. Tassa qatanngutitit Brua aamma Rita sofamut qaaqqorusuppakka. Tikilluaqqusigit Rita aamma Brua aamma soralussat. Ii, tamassa. Ii, soraluaanut allaat. Ih, tamassi ingikuttooriarlusi Brua Rita. Tikilluangaaritsi. Qujan. Rita, yes. Aamma illit tikilluarit. Hej. Ilissi tassa isertoqataanikuuvusi, siullermik ilissi marluullusi. Kisianni taava illit taamaallutit, Rita aperivat KNR-i attaveqarsimanersoq kisiannilu qanoruna taanna? Automateraluarakku ilanngullugu aperisimassagissi. Aap. Taava aperigakku, ilaa aamma naata tuttaqarpa? Nå, nå, ajunngitsussaq. Taava illit qanoq eqqarsarpit tassani? Soorlu imaanarluni inuit kinaluunniit soorlu kimmami SMS-isivit taassumaminngaanniit. Taava illit naameerivit. Taava soorlu, aa, naassussaq taava ajunngilaq. Ila soorlu, taava illit imaassuutit, qaa kina sumi qanorooq. Taava uanga ulloq taanna, tassa akinissaata tungaanut tassa sianeqattaarfigillugu ingerlaannaq oqartinniarsarillugu. Naggat taanna tassa, aa, naamik, Oqaannartariaqarluni. Qujanarma. Aleqa uteriisinngooq. Tassami ajunngilaq. Tassa imaajusattaqaat ila aallaqqaammut ikittuarpaaseriarluni taava amerliartortittarpagut isertortarnermut. Kisianni qujanarujussuaq isertoqataanngassi pasinnissimanngilaq. Riitta, illit Aaiko Aqqaluttut qanoq ilisaritikkusuppiuk? Tassa aallaamasoq meeraalluni alutornartuaannartoq, stoltikuluarlunga tassami oqaluttuartarpunga allanut. Tassa taanna utoqqaaraaterput raatiukkoortartoq aqqalorivara. Ila soorlu. Ilami oqaa utoqqangalaartarnermi. Ila soorlu tusaavarsi. Taavalu soorlu oqareernittut soorlu filtereqarnani, soorlu oqalussinnaasartoq, soorlu meeraanerilluni juullikkunni, juulleqangaaneq. Taava ittuugaluaq ilia, tassa nissimaasaartarami. Aaikup mikisuarakasiisik. Taava Aaikumi tassa filtereqanngitsigami, ittuaq iserpoq, ittuugaluaq iserpoq, nissimaasaarluni. Taava tassa tunieraa. Ittuat qaniatsipaa ilisarisimallugu immaqa tikka sakkortulaartoq. Ingerlaannaq oqaqaaq: Ittujuna. Soorlu taamatut. Inuttaa nissimaasaartoq. Ho, ho, ho. Taava uagut imaalluta: Naamik, ittuugit nissimaaruna. Taava tassa ajunngilaq upperivaatigut tassa nissimaasoq. Sivitsilaarmat ittuaq ittunngoqqissimalluni nissimaajunnaarluni iserpoq. Alersai ilisareqai. Anaanakkut aleqak oqarpunga ittoq nissimaasartoq, alersai nissimaartoq assigiisimasut. Tappinnermullu suna tamaat malugeqqertarpata. Suna tamarmi eqqaamasarluni. Tassa aajuku naatsorsuutaajuaannarsinnaasoq ini taamaarusaartoq tassami soorlu nuannersoq eqqissisimasoq massakkut. Nukarliinerilluni aallaamasoq oqaa ipitsoq. Taava kisianni massakkut soorlu pereriarami. Soorlu eqqissisimasoq. Soralussaminut asannitsoq, uagutsinnut asannitsoq. Takkuu. Bror, taamaallusi assiuteqarpugut nuannersorujussuarmik, ilissi nikingaatsiaraluarlusi aamma nuannersorpassuarnik misigisaqaqatiginikuusi. Assiuteqarpugut pikkunarluinnartumik, tassa uani assimi nannunnikuuvusi illit, Aaiko taavalu ataatarsi Mariusi. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk taanna nannunnersi? 2013-imiuvoq taava Aaiko arfineq-sisamaannarnik ukioqassaaq. Ullut taakkua uanga 30-oqattaarama nunalerillunga. Taava ulloq taanna, imaluunniit ullaaq taanna, sinnatserama nannullunga. 30-oqarlunga sinnatsinni. 30 angisoorujussuit nanortut nuatsigut qaqiniarsarissut mobiilikkut filmiliorlugu ammut aallaallugu. Sinnatserama taamatut. Taava iterpugut ullaakkerseeqalluta soorunami una aallaamanermut siulliulluni nikivereerami. Taava uagut ullaakkerseeqalluta cornflakeinniisorujoorluta sinnatsiga oqaluttuarigakku. Nannussimallunga. Sinnatsiga oqaluttuarineq suli naammassinnaasoq Aaiko suaartalerpoq: Nanoq! Sunaaffa igalaaq takusimagaa nanoq aggertoq. Qimmiterput Savinaat eqqaani piteqqagami. Nanup ungasikkunnaaraa ornerujoorlugu. Taava siullermik Aaiko upperinnginnatsigu oqaluttuarama aamma nanummik pisarsimallugu. Taava naggataani pississaalerami qiasunngorpasiisalluni. Nanoq! Taava nikivilluta alakkaratsigu taanaqamersuaq Savinaani qanillisoq. Taava ingerlaannaq uanga taanna qimmeq piteqqasoq aallaaseqarnanga arpallunga pitiisariartipallakkakku nanoq qanillilaalersoq. Taava 30-rinit aallaasiitigillugu piareersimarujoorlugu. Taava makkua aamma takkussuutilerput. Taava tassa automaterparput una sianersimassasoq. Tassa kiisa qanillugu illuni. Taava una igalaaq suaarpoq akuerivaa toqunnissaa. Taava Aaikup ataataata pisarerusunngikkaluarami aasiit. Ilami katillugu nanut sorlut naammattoornikuuarput. Uanga. Qimaatinniaqqaaraluarparsi. Aqqalu. Ja, ja. Qimaatinniartaraluarparput. Taava Aaiko, Aqqalu seqqorami Nanortaani sukkatsikkami. Aap. Taava tassanngaanniit uanga siulliullunga aallaavara immaqa pingasut-sisamaria. Taava Aqqalup aallaarigami uppisillugu. Taava suli uumalaartoq Aikup toquppaa. Ja. Uanga siulliullunga aallaavara. Aap. Aqqalup uppisippaa. Aap. Aikup toquppaa. Aikup toquppaa. Nannunnikuulluni. Aa, sunaaffa nannunnikoqaaq pattan qulaaluaannarnut ukioqarluni. Ihi. Taamatut. Aiku, illit taanna qanoq eqqaamasaqarfiginnittunnguamik? Tassa soorunami misigisat puiunaat pikkunaqaaq. Kisianni puiornerpaaq tassa oqaluttuarneranni nilliallunga aallartikkama nanortaq. Puiorneriarit nanortaq killuangisoorujussuuvoq aggersuartalerama. Qiviarakkit nererrat tamarmik. Nannumik suaarama angajak oqaluttuaq. Tamarmik tunnumik qiviarami oqaluttuannangeqqippoq. Naa, nukillala. Taava kisianni tassa. Tassa nannupputit taamaallutit. Tatueernikuuara aamma. Aa, wow. Nannumik. 16.04.13 dronning inuuiani soorlu nalunngeqqissaariga. Torrak. Massakkut aliikkusersulaarnissatsinnut piffissanngorpoq. Illit anaanaannaanngilatit aamma erinarsortartuuvutit. Atagu ernerit arsaattunik qiimmassaanera unammiarlutik takulaariartigu. Atagumi immaqa appikkiartuinnarukku ingiisiini takanna. Amerlaqaat kukkukuutikka ikanneqartittartut. Kiami malugai isumaga kukkusoq. Qanga immiartuutartut tarrumut pilikattarput. Ujarassuit qarsullugit angerlartarput. Uniussanngersuit avalakaalillarmata. Isumalluarneq angeqaaq nunamilluunniit. Qilalugaq, qilalugaq, qilalugaq. Aniami takornartaa. Pakatsineq angeqaaq sunaqanngitsuullarmat. Qilalugaq, qilalugaq, qilalugaq. Aniami takornartaa. Pakatsineq angeqaaq sunaqanngitsuullarmat. Qilalugaq, qilalugaq, qilalugaq. Aniami takornartaa. Pakatsineq angeqaaq sunaqanngitsuullarmat. Ingimut qujanarujussuaq, Roa, Rita, aamma ilissi qujanarujorujussuaq, ja. Ajunngilaq massakkut qamungarsinnaasoq, qujanaq pulaarsinnaagasi. Qujanarujussuarlu Ingi erinarsormat. Nuann. Ai, nuann. Anaana pajua. Anaana Ngisa. Yes. Okay. Taava massakkut tassa raatiukkoortarneri eqqartussuarput. Allatut ajornaqaaq. Tassa immaqa isiginnaartut amerlasuut ilaanni nippit meeraagallaruit tusaanikuuaat. Aamma amerlasuut nalunngilara aatsaat kiinarsillutik. Aatsaat aamma uanga kiinarsivakkit. Taamani illit sisamanut ukioqarlutit raatiulerillutit aallartippitit, qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Imannak eqqaamarujussuanngilara sisamaaraanarnimmi ukioqarama. Kisianni eqqaamalaarpara, anaana sianerfigitikkunartoq. Taava tassa oqaluuppaanga tassa apersorneqalertunga taava ima illorput Qerlertorsuarmi imaateqarami vinterhaveeraasikas. Aa. Taava tassani privatimukarluta tassa oqalugiartorpugut, taamani eqqaamaqqissaanngilara kinaanersoq Viana Kromanniugunarpoq. Aa. Taamani imaaterpaanga. Piukkussimavaanga. Aa. Meerartatsinnut. Taava tassa tassanngaanniit oqaluttuaqattaartalerpunga. Ila, oqaluttuassaqarluni, oqaluttuassaqarluni. Takussua maannakkut 2011-minngaanneersumi ima tusagaqalaassuugut raatiukkoortarnerniit. Haluu meeqqat, maaniinngilagut. Uagut Tisivik ukioqarpugut. Qiimasiuk. Oqiliinaavis. Nuannaaginnaavis. Ilaanni kammalaatarpugut. Apersuiinaavis. Ataaseq 7, 4 kenserujussuaq. Angitikuluup ataaseq 50-inik aappaqarpoq. Ajorineq ajorpa? Aamma affarliani, aamma affarliap aappaani. Taava qassinik angutiviaateqarpisi? Qulit. Qulit. Taava taakku angutivissat qulit tamaavimmik naartutitsiniaassapput. Pittiorpasittaqaaq. Qujanartoq. Ilumoortumik taava tamaavimmik naartusarpat? Pinngitsoortoqaratik. Ataaseq siorna naartunngitsoortoq toqutaavoq. Toqutaava. Sooruna? Nerivarput mamaqaaq. Iallu mamaqaaq. Sooruna toqutaasoq? Ataata piareersunnginnami naartunngitsoq. Narrugisaakujulluni. Aali arnarniarfigitikkaluartoq. Immaqa naartusinnaasimanngitsoq. Immaqa aamma spirali. Immaqa ila spiralili. Taamaassimassaaq. Imaallaammi mamarsaatigivarsi. Ila. Assa. Qaa. Ilisimasaqaasa alla makkua savaat spiraleqarnasorisat mamartorsuit. Qanoq ilillutit arfineq-marlunut ukioqarlutit soorlu oqaatsit spirali nalunngilik. Assut, naluara. Suminngaanniit tusartarakkit. Assut, immaqa. Oqarnittut anaana immaqa ilinniartitsisuulaqqinna. Innalu. Tassa raatiukkut eqqartorujuulaassuarput. Una arnaq oqaluussat nipi tusaasartoq tassaavoq Naasunnguaq Berthelsen. Naasunnguaq, aap. Naasunnguaq Berthelsen. Aap. Oqaloqatigiittarnersinni Naasunnguarlu qanoq eqqaamasaqarpit? Eqqaamavara nuannaarsuarnikuullugu. Aamma malunnarpoq, tassa oqaloqatigiittarneq nuannersuarnikuuvoq tassa, immitsinnut allaat ilikkarluta apereriaatit tamakku soorlu. Taava oqaloqatigiinneq nuannersigaluttuineq eqqartugassarpassuuvoq soorlu uniinnartariaqartarlutik sivitsunnginneranni soorlu. Taamatut. Taava tassa nuannernikooqaaq. Naasunnguaq peroreerlutit naapeqqinnikuuiuk? Takulaartarnikuuara kisianni imatut naamik. Aa. Taava isumaqarpunga sofamut qaaqqusariaqarupput. Tikilluaqqusiuk Naasunnguaq Berthelsen. Nanuan. Isigilaarniaritsi, takoqqilluni qanoq ippa? Ajo. Nilli. Ja, aamma. Aa, nipaa. Nipaa taanna nuannersoq. Naasunnguaq tikilluarujussuarit. Qujan. Naasunnguaq tassa aatsaaginnaq tusaavarput ila apersorit. Taavalu tassa ilumoorsaaqqissaarlutit illarianngivipput spiraliluunniit taanna eqqaagami ila. Illit taanna nalingalugu aajuku oqaloqatigisarnera malunnarpoq nalingalugu taama oqaluuttarit. Sooruna taanna illit pingaartinnikuuiuk? Pingaarnerpaasarpoq uanni soorlu meeqqanik oqaluussaqartillunga meeqqat namminneq silarsuartik ajoqusersorneqanngitsut nammininnguaq imaattussagaat qanoq. Nittarsaatissagaa, oqaluttuunneqarnata kukkusumik oqarputit immaqaluunniit ajunngitsumik oqarputit. Malinnaaffigiinnarlugit. Tassa malunnarpoq tassani apersornerani ilaa. Assut. Akissutaa imaattoqaluttuinnartut. Ja, ilumut aamma soorlu Aiko oqarnerat naggataatigut ilikkaavilluta. Immaqa aamma isiginnaartut ilaa nalussavaat. Qanoq, siumut immiussisaratta. Taava naggataatigut ilikkaavilluta. Naasariaqalerpugut. Meeqqat paasissavai. Tamaasa imaattoriarlugit. Aallarteqqissagut. Hej meeqqat. Ingerlaannaq. Taava oqaluuserisassaaleqisarasi. Ilaa, ataasiaqasik tiimernikuunnguatsiarparput. Ilaa. 2 timer tungaanut usassuu. Oqaasissaarunnatalu ilaa. Ja. Immaqa unnugu nangeqqissinnaavara. Ilaa. Nå, imaattoq, Aiko, tassa taamani uumasuutisi angutiviaaneri, arnaviaaneri, eqqumaffigingaatsiarpaluppatit. Ja. Sooruna taanna tassami sooruna taanna eqqumaffigingaatsiarasoq meeraallutit? Immaqa silattoqqussariinnarakku soorlu sava assigiinngitsut taamatut taagerneqartut. Soorlu uku qimaasimappat soorlu oqallittusaalii soorlu arnaviaq marluk angitikuluarlu ataaseq, issiviarlu ataaseq, ikaniippoq soorlu tamakkua. Taava, taamani ilisimalerpakka. Tassa uumasunut tunngasunut ilisimasaqarsuarputit. Tusarnaarnissinni aamma ilikkagaqangaatsiarpugut. Aiko, naasunnguarlu massakkut, Aiko kukkukuulersaartoq tusarnaalaassuarput. Aamma. Kukkukuutissat tamaavimmik arnaviappaat? Najat, ataaseq angitsiviaq. Ussi maanna, taannami ullaakkut ilaa itersaasartoq. Antalani tassa taanna. Antala. Aniginnangajattarpa? Aniginnangajavittarpoq. Arnarniaanangajattarpoq. Taamaammat nitikuloortaqaat. Ulapitsitserujoortarpa? Arnaateqarnermik. Qassiuppa aamma? Qulit. Immaqa arfineq sisamat aparivaat. Arnaaterpassuit. Taamaammat ulapittassaqaaq. Aiko? Meerartatsinnut tassa naanialeriikatappoq. Aqagu oqaluttuaqqikkumaarputit. Meeqqat tamarmik paarlaat. Uterpaallu. Inuusuttullu. Inuusuttuaqqallu. Inuit tamaavimmik. Qujanaq, qujanaq nuannarinnitsinni. Tutsiuteqartaqaaq. Immaqa aamma inuppassuit nuannaartittarpatit. Taamaappalikku. Aa, kukkuku taakku Antala, qanoruna Antala manniliortitsisartoq? Qanoq iliortarami? Taamani ilisimavallaarnikuusimanngilaa immaqa manniliuaanartoq. Isumaqarujoortarsimavugut immaqa tassa. Antala arnereriarpat taama manniliorsuartarlutik kukkukuut, suu, suu. Tassa ima Aiko malunnarpoq tassa taamatut ila uumasorpassuit akornanni peroriartornikuuvutit immaqa inoqarpianngitsumik. Taamatut peroriartornivit uumasut akornanni suniuna tuninikuugaatit? Oqaluuttalernikuuakka asuli. Uumasutut oqaluttarpunga. Tassa. Naam. Immaqa pikillinga tassa uumasut nuannaarsuarnikuuakka. Tassa soorlu imatut asuli pisarnagit soorlu iluamik eqqissillutik pisarlugit soorlu allaat qanillivittarlugit tamarmik soorlu. Taava tassa mikillinga uumasut nuannarinikuuakka. Paasinarpoq. Naasunnguaq, illit tassa qulingiluanillu ukioqarlutit raatiulerisarputit, ilaatigut allakkanik atuarisartuunikuuvutit. Ukiorparpassuit raatiulerinikuuvutit. Ja. Kisianni una ilissi Aikulu pigisarsi raatiulerinermi sunaana immikkuullarissoq? Aajuku piumaqqortunermut. Tunniusimarsuarluni ittoornani. Soorlu amerlasoorpassuartigut misilittarpara meeqqat allat oqaloqatigalugit. Taava kisianni ila aalisarnartupilussuusarpoq ilaanni meeqqanik susarpisi. Kisianni aajukkumi pisariaqartannginnami. Immaqa nammineq oqaluttuarujoortarpoq. Taava nunarsuaq pissanganartarnermut ila soorlu Kalaallit Nunaanni avannaaniilluni. Sava takorloorneqarpiarsinnaasanngillat imaluunniit kukkukuut. Taavalu taanna aamma angerlarsimallutik atuartarnerat. Ila nunarsuaq immikkuullarittupilussuaq. Nuannerluni taanna nunarsuaq meeqqanik allanik tusaatikkusullugu aamma Kalaallit Nunaanni taamatut inuusoqartoq. Ja. Tassami soorlu assersuutigissagutsigu uagut avannaarmiut ila silarsuaq allarujorujussuuvoq taamaammat imaallammi nunarput aamma tamakkerlugu taamatut meeqqanut utoqqaanullumi tassami aliikkutaasarpoq. Paasissutillunilu. Taavalu aamma nammineq sianertarpoq oqaluttuassaqaleraangami. Aa, nammineq sianertarpoq. Ja, oqaluttuassaqaqqilerpunga. Aa, torrak. Tassa taamatut. Tassa immaqa. Maakareerippugut taamaasilluta ila. Ajornaq. Taava. Tassa aatsaannguaq immiussami tusaavarput nuannarinnitserpassuaqartutit. Taamatut ila utoqqarnik ingammik nuannarinnitseqarputit arlaannik naapitaqarnikuuit taamatut? Ja, naapitaqallattaasaqaanga. Ilai soorlu arlaannik GM-eriaraangat soorlu. Assersuutigalugu Ilulissani GM-eriarami taava soorlu. Ilai anaana aqqutigalugu tuttaqartut soorlu naapikkumasut soorlu. Mikigallarama aligaa tusarnaaleraangat taava soorlu naapikkiartitaara. Assut nuannertarpoq taama soorlu inuiaat allat taama nuannaartissinnaatigalugit soorlu. Soorunami aamma nukissaninnartarpoq soorlu imaalluni inuiaat allat nuannarigaanga, soorlu mikillinga malinnaaffigigaanga. Taava soorlu aamma Qerlertorsuarmiikkallaat soorlu juullikkunni tamaasa soorlu qanormaa ateqarpat. Allakkanik. Juullimi ja, julekort, ja. Ja, julekort tamakkuninnga nassitseqattaartarlugit taava soorlu atuarujoortarlugit oqaaserpassuit nuannertut. Taava tassa utoqqarnik immaqa oqarsinnaavunga ataqatigiinnikooqaakka. Paasinarpoq tassa ataaseq utoqqaq aatsaannguaq eqqaallatsiarpat Ilulissaniillutit alakkarnikuusat. Nalunngilat kinaasoq? Ja. Maria? Ja. Maria Bistrupip soorunalimi aamma inuulluaqqulaarusuppaatit. Ja. Aa. Atugaakku meeriguutit Qerlertorsuarni aallakaatitaleramik inequnginermut kammattaaruagit. Taavalu nuannaartarlutit nassilaartarpagit nuannaartaqaatit. Aamma ilimaginngisannik Ilulissanut arsikkavit. Alakkaama suli nuannaarninngorpunga. Kamma Maria. Tassa. Kamma Maria. Ja, tassa. Tassa Kamma Maria pulaarpat Ilulissaniillutit siorna. Sooruna ilinnut pingaaruteqartoq taamaasiornissaq? Tassa mikillingalu ilikkarnikuugakku taanna inunnut pitsaanissaq, kiinertarnissaq tamakkua. Taava soorunami pingaartinnikuugakku pakatsisitsinnginnissaq taava soorlu nuannaartorinnittukkut soorlu ataqqilluarlugit, iluamik pisarlugit. Taava aamma assut uannut nuannerami taamatut misigisaqarluni soorlu immikkut aggeqquneqarluni, naapikkusunneqarluni. Taava tassa soorlu naapikkakku soorlu. Tassa eqqartuerujoorluni soorlu meeraani mikisuaraalluni raatiukkoortalerninni. Soorlu tamakkua. Nuanneqaaq. Aa, assersi naapikkassi. Nuann. Aa, naasunnguaq tassa Aajuku raatiukkoortarnerani qisuariaatsit suusarpat? Studiamiilluni ila mikrofoni qaminneqarsinnaasarami. Taava soorlu Aajuku oqaluttuartaa uanga qamissinnaavara. Taava tusaassanngilaanga. Ilaanni illaqataarsuartarpunga. Kisianni aamma ataasiaq eqqaamavara. Nalulaarpara sooq imaat naggataajussassimanerpugut. Eqqaamavara taamanikkut aamma Qorlortorsuarminngaanniit imaat nuunniangajalerlusi tamatuma nalaani. Inequnartarnermullu imaat qiarujoorpunga imaat inequllunga. Aap. Ja, ila piuminarsuartarami. Aap. Ja, taanna eqqaamaqqissaarpara. Aap. Taamaasillusi aamma ukiut arlallit oqaloqatigiittarlusilu qanillingaatsiarsimassuusi. Ja, naasunnguaq, qujanarujussuaq sofaami pulaalaarsinnaavutit, neriuppunga, tassa qanittumi takoqqikkumaartusi immaqa eqqartugassarsuarnik ulikkaarpusi. Ja. Naasunnguaq Berthelsen, qujanarujussuaq. Yes, ila Glenni Bay. Meerartatsinnoortarnikuuisi? Ai, angapput. Aa. Okay, Aiku, massakkut tassa utoqqarniit inuusuttut nuannarisaannut. Tusaamavara ikinngutitillu rapperniakkujuusattartusi. Immaqa ataasiaannaq imaattornikuuvoq. Aa, suna soorlu? Naa, sunaanermut eqqaamavallaanngilara nipilersuusuunerpoq. Asiit nuannaralugu erinarsorsuarlugu. Okay, taanna. Hallo, Upinnavimmut taanna. Nå, nå, ja. Ila. Ja, taanna nuannarinikuuqaara. Ii, ja, tusaamavara alanngaarsinnaagit. Siakka. Takuuk, imaattoq, massakkut ila. Piumaguit. Aajuna mikrofoni. Ikumavoq. Taava, taanna kammalaatitillu atortagarsi. Upinnavimmut, Minik Schmidtikkut, Hans Karlilu rappiliaat. Rapperneqassuugut massakkut. Peqataarusukkuit peqataassasutit pinngitsaalisaatut misigissanngilatit kisianni neriugaangaarpugut peqataassasutit. Tikilluaqqusiuk Kimo Jax! Tassa Kimmi sceneliarusuppoq, peqataassavit? Misilissinnaavara. Ja, ja. Ajunngilaq, kukkuslaraluaruit. Yes. Apeqqut, ajunngilasi? Inukulunnguvunga, pikkorissoq kamanga aana, ammallorissoq, nerrersunngivaq, tammillorissoq, ila akitangavaq, taappillarissoq, qanga piniartoq ulaputillarmata, qatuninnguamik kuttatillarmata, ila aatsaat ulapisimapput, taamanimiilli amerlisimapput, qallunaani naani atavarnikuuvunga, angipalaami itigarnikuuvunga, pippitsaam sukuloornerisigut, atavarnerup upalungarnerisigut, inuiassuarni ajortinittuarama, nillakaasut akornanittuarama, tusaasut tupangarnerisigut, timikaasut upapungarnerisigut, Hans Karli sumut, Upinnavimmut, taakanngaanniimmi, Nanortalimmut, tullissaanimi, kangimukanneq, ajunngilarmi aasiit, sanimukanneq, Hans Karli sumut, Upinnavimmut, taakanngaanniimmi, Nanortalimmut, tullissaanimi, kangimukanneq, ajunngilarmi aasiit, sanimukanneq, qallunaani naani atuaraluarama, pinnarisannik arnaraluarama, qimatasimagama utiinnallarama, atavarninnik uniinnallarama, siunissaralu qiteqitiinnarlugu, Islandi avaqqutiinnarlugu, Kangerlussuarmullu tikillarama, ajornaqarmi aasiit tupasillarama, 4 timer timmini kingama, pulutannguummallunga imminut kingama, takutagaluarpat annernarmat, nukillalaarnersuaq nallertarmat, tikikama maannarsillinga, silakatsanga kaaviuartillugu, qajanillu akisinaarsillinga, ilukatsanga suujunnaartillugu, Hans Karli sumut, Upinnavimmut, taakanngaanniimmi, Nanortalimmut, tullissaanimi, kangimukanneq, ajunngilarmi aasiit, sanimukanneq, Hans Karli sumut, Upinnavimmut. Taakanngaanniimmi. Nanortalimmut. Tullissaanimi. Sanimukanneq. Ajunngilarmi aasiit. Kangimukanneq. Hanskali sumut. Upinnavimmut. Taakanngaanniimmi. Nanortalimmut. Tullissaanimi. Kangimukanneq. Ajunngilarmi aasiit. Sanimukanneq. Hanskali sumut. Upinnavimmut. Taakanngaanniimmi. Nanortalimmut. Tullissaanimi. Kangimukanneq. Ajunngilarmi aasiit. Sanimukanneq. Hanskali sumut. Upinnavimmut. Taakanngaanniimmi. Nanortalimmut. Tullissaanimi. Kangimukanneq. Ajunngilarmi aasiit. Sanimukanneq. Qujan. Ja, ingasaaka. Aiku, Chemojax, taanna nassaannassuat. Qujanarujorujussuaq. Ingasaak, Chemojax. Woohoo! Ajoraluaq. Imaat nuannersikkaluarpiuk? Ja. Tassa. Immaqa uagut tassa utumut rappertalernikuuvugut illit inuusoqanngivit siunissami ippasipputit. Nå. Okay. Qujanarujussuaq taamatut scenemukaqataagavit. Massakkut soqutigilluinnakkat alleeqqartussaq tassa arsarneq. Isikkami arsarneq. Meeraallutilli Qorlortorsuarmi. Tassa Kujataani piffinni assigiinngitsunik arsartalerputit. Assiuteqarpugut, arsartusi, arsaattarfissi Qorlortorsuarmi alutornartupilussuuvoq. Arsartarneruna ilinnut qanoq isumalik? Massakkut soorunami isumaqarnerpaavoq, tassa arsartuaannarpunga aamma nukarlerneq sungiusaaqataasarpunga. Taava arsarneq pillugu tassa GUX idrætsinniarpunga massakkut, taava tassa massakkut illup iluani silamiini landsholdiullunga tassa arsarneq pingaaruteqarpoq. Torrak. Tassa maannakkut isikkami arsarluni nunanut allanut tassa oqarputit unammisartuugutit. Assersuisuullutillu. Meeraallutit soorlu nunatsinni arsartartunik kikkut Kujaviit soorlu nuannaartorivigit maani arsartartut? Mikisuaraallungali arsaq pulaqqaarama, Kaasannguaq Zeeb nuannariinnarnikuuara. Taava tassa aamma allaqarpoq soorunami, amerlaqaat nuannarinikuusakka. Ja. Aa. Unami Nukannguaq. Nå, ja, taakku, ja. Tassa Nukannguaq taanna. Allaat ilaarniartarnikuuara, sakserniakujuttarlunga mikigallarama. Tassa allaat allaffiginiakujulaartarlugu soorlu sukataaqulaarlugu. Qanoq soorlu? Soorlu qanoq ingerlanersoq unamminera soorlu. Taava aatsaat soorlu immaqa ullut marluk pingasut qaangiukkaangatta akisarluni soorlu. Soorlu sukkut allaffigalugu. Messengerikkuunnguatsiarpoq. Ajorna. Akakka torrak tassa ila arlaannik ajorisaqaraanni taava siunnersuut ilaarneq iliuuseqartorrakka. Nukannguaq massakkut tassa nunanut allanut unammisartunut sungiusaasunut ikiortaavoq. Nukannguup inuulluaqqulaarusuppaatit. Aikupajuk. Isikkami arsaanneq aqqutigalugu ilisarisimalernikuugakkit. Takoqqaarakkilli pikkorittutut malugivakkit piginnaasaqarfigaat isikkami arsarneq. Taamaammat aamma massakkut isikkami arsaannermi nunanut allanut unammisartunut sungiusaasoqataaninni uku kingulliit toqqaasarnitsinni peqataajuarnilernikuuvutit. Soorunami tassa piginnaasatit taakku aallaaviupput. Paani iluani unammisarnitsinni malunnartorujussuusarputit piumassuseqarluarlutit, sukataarussuseqartutit, tunniusimallutit holdimut assut sukataaqataasartutit. Assorujussuaq sunniuteqarluartarputit. Kisianni aamma paani avataani aamma inuttut ilakkuminartuunerit, qanilaarnerit, aamma taanna holdimut sunniuteqarluartorujussuusarpoq. Taamaammat illit inuttut arsaattartutullu assut nalituuvutit holdimi. Iliginni peqataaffigisartagarni. Suli inuusupputit aamma neriuuteqarfigilluarpatsigit suli pitsanngoriartorlutit aamma tunniussinnaasut suli qaffakkiartussasut. Taamaammat isumalluarfigisorujussuugatsigit aamma neriuuteqarfigaarput sungiusarluarnerit taanna ingerlalluassagit suli pitsanngoriarusullutit. Aammalu minnerunngitsumik nunaqqatitsinnut ingammik inuusuttunut meeqqanullu aamma maligassiuilluarlutit, maligassiueqataalluarnissaq aamma ingerlalluassagit neriuutigisorujussuuarput. Neriullutit tassa ajunnginnerpaamik kissaallutit sulilu ukiorpassuit peqataalluartarumaartutit. Unnussiorluarnissarnik kissaappatsigit takoqqinnissallu aamma qilanaarilereerpara. Ajunngikkina? Nuann. Nukannguarmut qujanarujussuaq. Tassa Nukannguup oqaatigivaa soorlu arsaannermi, kisianni arsaannermi avataani sunniuteqarluarujussuartutit aamma ataatsimoortitsillaqqipputit. Aamma malugisinnaavaa sukataarnerit maluginiarluarpaa. Taamatut illit nammineq siuariartuinnaavikkusullutit qanoq iliortarpit? Soorunami arsaattartuusaanik qasujaalisarnissaq pingaartarpoq. Taava tassa kisianni uanga eqqarsaatigiunnaartarakku, arsarneq aallartikkaangat eqqarsaatigiunnaartarakku soorlu qasinissaq ilaanni taava soorlu qanoq oqassuunga, overdriverpallaarlunga ilaanni soorlu pisinnaasara qaangerpallaarlugu imaatertoortarlunga allaat soorlu unammereeraangama taava soorlu nukillaartarlunga. Taava kisianni immaqa aamma pitsaaqutigivaa unammigaangama soorlu sukataaginnaavillunga imatut nukeerunnanga piffissaq suna tamaat tikillugu sukataartarama. Torrak. Tassa aatsaaginnaq assimi takoqqammivaat Qorlortorsuarmi arsaattusi ilaa. Arsaattarfivimmiunngitsoq, ilaqutariinnginnaallusi taamatut arsaappusi. Soorlu periarfissakikkaluarlusi taamatut. Ilinnut qanoq, soorlu taanna periarfissanik qanoq atorluaasarpit? Mikillunga imatut arsarneq soqutigisimanngilara. Taava angajuup soorlu tassa uannit angajulliingaatsialaarami taava soorlu allamik atuartoq taava soorlu juleferiakkut, sommerferiakkut tikittarluni. Taava soorlu taakkunani tikikkaangani soorlu arsartinniarsuartarsimavaanga arsartittalerusullunga uangagaa soorlu mikigaluarlunga soorlu. Kiisagaa soorlu narraqqaasallunga soorlu arsakatamunngooq. So, taava kisianni qujasaqaanga taamatut angajuga sukataarsimammat arsartittalerusullunga. Aatsaammi angajut tassa kisimi arsaqatigisarnikuuara. Aallaraangani soqutigiaq alliartuaarlunga tassa soqutigiartuaarlunga ini kisimi tassa arsalerujoortarnikuuvunga nammineq ungalluni måleriatsinni soorlu assimi nuis. Måleriaqattaaq taamatut. Taava kisianni aatsaat Nanortalimmi atuariarama iluamik aatsaat træningivimmi aatsaat arsarpunga. Attannaalertoq. Aa, nuannarivissorlugumi. Tassami massakkut tikillugu. Aa, tassa malunnartorujussuuvoq ilaquttavit tapersersorluaraatsit. Taanna ilaquttami tapersersorneqarneq, qanoruna peroriartoravit tapersersoraatsit soorlu? Tassa suna tamaani arsamuunaanngilaq, aamma suna tamaani soorunami tapersersorpaanga. Soorlu anaanoqarneratuut soorlu immaqa nammineersinnaalernissaq pillugu soorlu nammineq isumak atorujoorlugit soorunami mikigallarama isummak pikkunalaartarnermut soorunami immaqa inerterneqalaartarluni. Kisianni tassa suna tamatigut tapersersorpaanga. Aamma qatanngutikkut ilanngullugu tamarmik. Tassa arsartaleramali iluaqutiginerpaanikuuakka. Arlaannik arsarnerlulaarsimagaangama angajugut oqaluullugu imaluunniit tamakkua. Kisianni tassa qujassutissaqarfigeqaakka. Tassa tapersersortivit ilagivaat ningiut, Iiut, Margrethe, ja, Nielsen. Ja. Taakkualu aamma mikisuullutit tassa Qorlortorsuarmi peroriartoqatigivatit. Ja. Iiuvit inuulluaqqulaarusuppaatsit aamma. Hej Aiko. Tulluusimaarutigisaqaarsi, Iiu aamma tulluusimaarutigisaqaarsi, kisianni ittu immaqa Oqalilluarnerissagaluarpoq kisianni ittoq peerunnikuugami uanga oqaaseqalaassuunga. Mikisunnguullutilli inequnarlutik immaqa. Nuannerlutik. Soqutigisaqakuloorlutik suni tamanik oqallerissukuluunngorlutik immaqa inequnarlutik suna tamaavia pinikkuguat. Pingasunik ukioqangajalerlutik oqarfiginikuuarma. Illit angisuunngoruit nunarsuarmi arsartartunngorumaarlutik inuussutissarsiutigalugu. Uanga oqaaseq taanna puiorsinnaanngilara. Ittumik aamma oqaatiginikuuara taamani ittoq peqannginnami. Illit taamatut oqarnikuuvutit immaqa. Suli pingasunik immaqa ukioqalunnik imaluunniit pingasunik ukioqarlutik. Oqalillaqqittukuluunikuuvugut ittoq oqaloqatigikuloortarnikuugakkit. Taava immaqa inippalaarlutillu nuannerlutik. Ininnillu katersuisinnaavugut suli mikisuullutillu. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaapparsi taavalu ingerlalluarnissannik. Tulluusimaarutaaqaatit Kalaallit Nunaanni uaguinnaanngitsoq. Qujanaq. Iiut nuanneq. Iiut qujanarujussuaq. Aajuku taamani pingasunik ukioqarlutit taamatut oqaravit eqqaamaviuk? Naamik. Tassa taamani kisianni nalusannik anguniagarilersimavara taamani. Ila, sunaaffa taama mikitigalutit. Ja. Aajuku, tassa inuussutissarsiutigalugu arsartartunngornissaq taanna tassami sinnattorivat ila. Takorluunngarni immaqa annerpaajuvoq. Maannakkut arsartartuusimasoq, tusaamasap, pikkorissup. Ilaatigut Liverpoolimi, Newcastlemi, Manchester Unitedimi, Real Madridimilu arsartarsimasup siunnersulaarusuppaatit. Aiko, I hope you're well. It's Michael Owen here. I hope I pronounced your name right as well. But I know you're from Greenland, that you're a 19-year-old footballer for the national team and a defender. And normally don't give tips to defenders. I normally don't like them too much. I'm only joking, my friend. Anyway, I hope you're good. I hope you're well. I know you're an enthusiastic futsal coach for the young guns, and I know your biggest dream is to become a professional footballer. So good luck with that. Keep practicing hard. I wish you all the best. I hope I hear about you in the future. I know you're a huge Real Madrid fan as well, so it's a great team to be a supporter of at the minute. What a fantastic bunch of players they've got. I enjoyed my time in Spain so much and very proud that I played for that great club at a point in my career. But all the very best to you for the future, Aiko, and good luck, and I'll be watching out for you. Ja, ja. Taamaasillutit Michael Owenimi aamma siunnersorneqalaarputit Real Madridimi ilaatigut arsartarnikoq aamma. Qanoq misigisimanarpa taamatut, taamaattumik? Kaingaassaaq. Tassami qanoq oqassanerlugu. Tassa ajunngilaq. Imaattorujuulaarniarit. Kisianni tassa Michael Owenip ila oqaatigivaa takorluukkatit. Ila angorusukkukkit tassa sukataartariaqartutit. Taamaasiornissannut soorlu maannakkut periarfissatit qanoq ippat? Soorunami periarfissaqarpoq. Kisianni soorunami nalunngilarput Kalaallit Nunaanniilluunniit qanoq ajornartigisinnaanersoq. Kisianni imaanngilaq ajornartoq. Tassa takusinnaareerparput soorlu William Kansonik Sverigemi holdimi pitsaanerpaani futsalertalertoq. Nimo Thomsen Danmarkimi division qaffasissunik arsartartoq. Tassa aallartisarpoq tassa imaappoq angineqarsinnaasoq. Ilumut. Taamaappoq aamma neriuppunga makkua ilaalaartut taamatut. Sinnattut angunissaanut sukataarutissatut. Ila nuann. Assut. Yes. Okay. Ila, arsartartuniuk sanatigut tassa aamma Young Gunsikkunnut sungiusaasarputit. Tassa aamma makku uku tuluaqqat malugisimassuasi Young Gunsikkormiut tapersersorlutik maanga isiginnaariarput. Nuanneq. Soormi taavaana sungiusaasunngornissaq aalajangersimaviuk? Tassa arsarneq immaqa arsamiiginnartoq qanoq oqassuunga. Nalunnginnakku holdernut taajusoq. Taavalu ila suminngaanniit aallartiffeqartariaqaramik ila tappavanngaanniit aallartitseqarsinnaannginnami. Taava soorunami Young Guns nuannareqigakku uummateqarfigalugulu soorunami tunniussakka tamaasa tunniukkusuttarpakka. Siuarsaaqataarusullunga, Kalaallit Nunaata træneri ikittuaraasut soorunami ullut tamaasa træniuseqarsinnaannginnami. Tassa ikiuutaarusullunga siorna U18 tiguakka. Taava tassa sungiusartalerlugit GM-ertillugillu. U18 GM-imi to-nngortillugit. Taava nuannaaqaaq Young Guns assut arsaanerlu uummatinniilereernikuupput assut. Aap, malunnarpoq uummateqarfigigitit. Aamma iluarsuarput ilissi taama sukkatigisumik aperigatsigit isiginnaartussinnaanersusi. Qujanarujussuaq isiginnaariarassi. Pattaatilaartunnitsinni. Young Guns. Yes. Aamma niviarsiaqqat, niviarsiaqqat. Ja, tassa sungiusaasuunerit eqqartulaassuarput. Taamaammat Young Gunsinik sungiusartakkatit. Angutitsiaq Albrechtsen Larsen aamma Maasi Petersen sofamut qaaqqorusuppakka. Yay! Angutitsiaq Maasi tamassa. Qanoq ippisi? Pissanganaarpunga. Suu. Ajunngeqaagut. Ajunngilluinnarpoq. Aallaqqaammut Angutitsiaq. Aajuku sungiusaasutut qanoq ippa? Tassa aajuku sungiusaasoralu nuannersorujussuuvoq. Pimoorussisoq, eqeersimaartoq, tunniusimasoq, sungiusaajartorneq tamaasa sungiusaasarpoq. Ima, ilaanni allaat napparsimagaluarlugu aggertarpoq. Siunnersuillaqqittoq, ilisimasalik, tassa maligassiuisorlu. Kakkaak. Ai, no. Maasi, illit tassunga arlaannik ilassutissaqarpit? Uanga Angutitsiaq oqarneratut ima isumaqatigaara taavalu soorlu angusaqarusussuartarnera tassa iluartaqaaq soorlu aamma GM-imi pissanganerlukkaanni tassa oqaluussisarnera soorlu nukissanik soorlu tunineqaasuttarluni taava tassa sungiusaasoralugu kakkannaqaaq. Kaa, torrak, sooq qanoq oqaluussisarami? Ja, qaimippat. Ja. Sooq qanoq oqaluussisarami soorlu pissangaangassi? Soorlu ima ajornavianngitsoq arsartariaasittut arsaannassasugut taava soorlu tatigineqarluni. Aap. Arsaraanni tassa iluartaqaaq. Aap. Torrak. Taava tassa ilissi inuukkaluarlusi inersimasunut Young Gunsikkunnut, upernaaq futsalimi GM-ertunut unammeqataavusi fireanngorlusilu. Facebookimi aajuku allatat takulaassuarput una. Illit immaqa nammineq atualaarsinnaaviuk? 2023 GM Futsal inersimasuni naammassivoq. Isumanni angusarissaarnerusinnaagaluarluta taamaakkaluartoq fireanngorpugut. Fireanngoraluarluta GM-imilu arsarluarnerusinnaagaluartutut misigigaluarlunga taamaattoq årets holdini toqqagaavunga. Holdeqatinnguakka asasakka nuannaaqisakkalu GM-imut qujanaq nuanneqaaq angalaqatigalusi. Neriuppunga aamma qilanaaqaanga siunissami angalaqatigeeqqinnissatsinnut. Yes, tassa taamatut. Aajuku, tassa taanna sungiusaasutut tunniutiinnannginnissaq. Taanna qanoq pingaaruteqartigiva? Sungiusaalluni Arsartulluunniit qanoq ikkaluarpata soorunami nammineq, soorunami arsartut ilikkarlugit suut piumasaqaatiginerai nalunagit soorlu træning nuannersunngortinneqarsinnaavoq. Ila holdiuaannarnissaq taanna pingaarami ila træneri aamma naalagaagami. Ilamaasi. Ilamaasi. Taava tassa immaqa unaana tassa trænerigaanni tassa træneri naalagaapput. Soorunami kikkulluunniit træneri asuut træniinavianngimmata soorlu arsartunik siuarsaarusullutik sungiusaapput. Soorunami aamma taanna arsartunik ataqqineqartussaavoq. Aap, tusaavusi. Arlaannik nuannertunik oqaluttuassaqarsimassooq arsartarnissinni? Tassa ima sungiusaasuugaluarluni arsartunngoriasaartarpoq. Okay. Soorlu amigaraanni målmandinngoriasaartarpoq. Taava soorlu meeqqat trænerpaat taava soorlu meeraaqataarujoq. Taava soorlu. Qanoq? Soorlu piaarillattaasarpoq taava soorlu trænereeraangat taava ilagilerlutik soorlu. Soorlu uagut meeraagatta soorlu meeraaqataarujoorluni inersimasooq vallarnani. Aap. Inersimasoq. Nuanni inersimasoq taanngissi. Tassami inersimasuutit 18-ileereeravit, ia. Illimmi angutitsi arlaannik eqqaamasaqarpit soorlu nuannikujuttunut? Tassa qinngarnalaarsinnaasarpoq ilaanni. Aa. Unammillugu. Imaluunniit målmandiusarama aamma målmandiallaqqinnaarnerma. Aa. Aa, målerfiillu nuannertarpoq. Taava sunartaa qinngarnarluni? Soorlu kikkulaartarnerma ilaanni. Aa, qanoq? Soorlu ilai kinguaqqagaluarluni siuariasaartarluni. Aa. Aa. Ja, ja. Maasi illimmi arlaannik soorlu qinngarnalaarfeqartarpit? Tassami pikkoriinnaavissinnaannginnami ila. Soorlu unammigaanni ajorsartoq soorlu 50 armbøjningertittarpaa ilaanni. Taava sukataarnikuugaluarluni ajorsaraanni tassa aamma armbøjningertitaaqqilluni. Kamannalaartarpoq kisianni ajunngilaq. Ajunngilaq tassa taamatut. Ja, ja. Uumma aap, tassa apeqqutit naggasingajaliivippakka, unnusukkaq. Aajuku, sungiusaasutut suut siunissami angorusuppigit? Immaqa imatut, immaqa allaalaaraluarpoq kisianni immaqa angorusunnerpaavara holdet allinissaa. Allat soorlu kikkulluunniit trænererusut træneriisinnaapput imaanngilaq ila Kalaallit Nunaanni kikkulluunniit immikkut pikkoriffeqarsinnaagamik sungiusaasut. Aa. Taava soorlu aamma aallarteqqaalerama nalugaluarpara soorlu suut pikkoriffiginerlugit qanoq sungiusaasarnersut. Kisianni tassa nammineq atorujoorpara sungiusaasarnissara, taava tassa immaqa anguniagarinerpaaginnarpara allat piumalernissaat taavalu holdet allilluni soorlu årgangerpassuit soorlu sungiusaasunut amigaateqannginnissaat. Aa. Kusanaq. Aajuku, neriuppunga siunissami taanna sungiusaasarnerit, kisianni aamma sinnattut taanna inuussutigalugu arsartartunngornissaq angujumaarit. Naggasiullugu, 2021-mi inuusummillutit imatut oqarputit: Inoqatinnut pitsaasumik kiinnertaruit assinganik akineqassaatit. Aatsaannguaq aamma oqaatigivat. Qanorpiaruna taanna illit isumaqartikkit? Tassa imaasinnaavoq asiligaara inuk aatsaavissaq takusaq. Takoqqaarnerani soorlu asiligaara imatut soorlu inissinneqarsinnaapput, nå, una nipaapasippoq, una imaapasippoq, una imaapasippoq. Soorunami ilikkarlugit allaasarpoq. Taava kisianni una kiinertaraanni soorlu inussiarnerluni pitsaalluni aamma allaniit orniginarnerulertarami. Taava soorlu allat soorlu aamma ittoornatik soorlu uani arlaannik saaffiginnissinnaanngorlutik oqarsinnaanngorlutik soorlu taamatut. Taava tassa pingaartiinnarpara tassa inunnik pitsaanissaq kiinertarluni. Kiinertaruassinganik pineqarumaarputit. Aap. Torrak, tassa eqqaamassavarput tamatta aamma isiginnaartut taanna neriuppunga pissarsiaqarfigigissi. Unnuk naalerpoq, qanoq misigisimanarpa taamaattorujussuaq ilisaritinneqarluni? Assut nuannerpoq. Taama una suliaq aallakaatitassiaq angitigisoq. Taamatut aggersarneqarluni soorunami nuanneqaaq. Qujanarujussuarlu. Uagut aamma qujanarujussuaq. Qettaanniarlugu. Ilissi issiaannaaritsi. Ja. Taava uanga SMS-ernikut pilluaqqulaariarlugit, pilluarujussuaritsi, eqquisut tamassi immikkut 15.000 kroninnappusi, attavigineqarumaarpusi. Unnuk nipilersuutinik naggasissuarput. Tassa maluginiarparput meeraallutit Don Malikkut kissaatigikkujuttarit. Taamaammat maanna scenemut tikilluaqqorusuppakka Don Malikku aamma Pilutaaq Donald! Allaqqaqisullu malersulerlugit, aqunniarsaralugit, pisarlugit, tumerlugit, susassarinnivillugit, niaqulaarnaralugit, malittariuarlugillu soorlu paarsaralugit, ajortisaajuarlutik ajornerujumanatik, pilersaartuarlutillu uffa sujumanatik, pikungainnissereerlutik nuisanatik, isigineqalerlutillu soorlu susimanatik, imminut nikagisut, allanik qimitsisut, nunaqqatit inorsalerlutillu uppisitsisut, kusanaruma musumik tamani qamiterisut, oqarnaraniluunniit nukissani nerisut, inuinik kinniaratillu malequsut, suna tamaat ajorinnga aamma assut asequkkut, siumut isiginatik kingumut isigisut, oqalullutillu ingerlaqatigisigut. Inuiaat itussimasutut nikinniaratillu maleqqusut, suna tamaat naaqisimallugu pisarmata nikeqqissanerpugut. Ilaseqaqisussat pileqassigit ammunutsuarlugit, kammasaqangaasiaginnanngortillugit kigutisi siulisi ikioqqussut tunukkut kapisarlugit, ikinngutikiveqqusut kiinakkut qitserarlugit, ujartuiuarlusi pisuutit tassanik nammineriliuserisasi takorusunnagit pivusi, pikkorinnerusoqarpa soorlu tusilartusi, ajortoqarpa kukkuppata aatsaat uillusi, qattoqaraangat pikunga inissittarpusi, piumasaqalerlusilu aatsaat qungujullusi, allalisaanik kusanarnerpaat paaniarsaralusi, takuneqarusunnasi isussuinnalerlusi, sooruna tamaat pisusi nammineq nukissinaluasi, suna tamarmi kingumut saappoq naamik taava suliasi, tunummut saagitseqqigilaarsigit taakku piliasi, sequmereernikuupput sorsulassi inoqatsisi. Inuiaat pitussimasutut nikinniaratillu maleqqusut, suna tamaat naaqisimallugu pisarmata nikeqqissanerpugut. Qujan.